Kuv piav zaj dab neeg no nej na. Ib es kuv thiab kuv tus husband puas yog, ces wb coj kuv niam pog mus pem Home Mart, ces kuv husband tias kom kuv mus hais nais maum na, muab ib daim doctor's note rau nws no na puas yog. Ntshe kuv xiam hlwb los ua cas lawv tias, koj lub npe hu li cas ces kuv qhia rau nws, tab sis daim note ntawd yog for kuv husband ces kuv hais nws lub npe na, ok. Ces kuv tias Tub, ces nws tias es yog Tub Lauj los? Tias tsis yog, Lauj yog kuv niam pog lub last name. Ces nws ho nug tias kuv lub last name yog dab tsi no na puas yog, ces kuv tias Hmoob Vaj, ces nws muab sau Tub Vaj no puas yog. Tab sis koj paub na, thaum kuv hais rau nws tias kuv lub npe hu Tub na, ab pog ntawd yog Hmoob thiab na, ok. Thaum kuv hais tias kuv lub npe hu Tub na, ab pog ntsia kuv no na. Ntshe nws xav tias kuv yog ib tug txiv neej kho cev los ua poj niam, vim nws yog Hmoob puas yog, ces kuv yog Hmoob ces nws yeej paub tias lub npe Tub no na. Lub npe Tub no yog txiv neej. Es thaum kuv hais ntawd rau nws na, nws ntsia kuv txawv tiag tiag. Es kuv thiaj hais rau kuv niam pog tias niam, ntshe ab pog no es twb xav phem rau kuv tas, nws twb xav tias nws pog no kab thuam.